hi. Hello, hello. Pai Kimte, no bang hi hi? Pai Kim. Eh, Zun nu. Eh, Pa Mung na om maw? Kuan lo. Ka pu te hang, tua zang, kuan theihna lo a lai pu tawh. Amau a man kan lo. Dam uh hia? Dam ding nge tua dah. Halleluiah. Cel cel. Cel cel. Pai Kim, pai kilen ni. Ya, Pa Mungte a nuanna ye, Pa Mungte i a nuanna ya. Zasan gawina khawng. Ya sik bel maw, ya an bel. I lam an in bung ya. Aisan. Hau nung pai di ve. Na. Hau nu, Hau nu i sapu mu sepna ye. Hi khawng koi dan lok ziahziah na ya. Tok ziah. Na, nan buk sung teng sin pia sin aw le. Hi pen tua hi cih khawng e. Hi sung khawng a bang koih ne a? Sa khawng koih. Ya, sa khawng, tui khawng koih ci. Ina bang khawng om ya etsak dih ne ya zaih vo. A lai sai hawm, hawm mahmah tai. Ina Pa Mung in tau na lak kul in ci. Noi sungah a lai sai. Na sia lua. Hi pen bang puan sawpna. Puan sawpna. Hi pen washroom maw. Hi teng a lupna khan. Hi teng pen cin lekte maw, teng hi a David te cin lekte maw. Amau i lupna hi tengah, Pa Mungte, Hau Mungte. Khai le tuni-in ah, Pa Mungte in ah maw, Pa Mungte, David le Cin Lekte nupa amau om kei le na nasem kuan. In ah Pa Mungte innkuan tawh holimna nei ni. Ka min pen Luan Khen Mung in, ko innkuan pen tua tak mi guk maw, Topa thupha tawh cidam. In khat bek om ya, ko Cin Lekte ah maw, amah bek tua tak lum, tua le a neu pen maw. Mi nih lum tua tak. Tua tak inn ah om lim pen mi sagih pha in maw, mi nih lum, mi nga a om suak ve. Hih pen ka tapa a neu pen nihna maw. Dal Hau Mang maw. Dal Hau Mang. Hua pen a tunglam pen nihna, Nuam Sian Zun. Hih pen a gol pen maw, Vung Wei Kim. Ya, a nu Niang Khawl Hau ye min pi maw. A theihna lo khong om kha den le, a khua ve ya Tundang mi ua, Mualpi te hi e. Theihna lo ki message pahpah hang e. Tua lockdown sunga bang nopsakna le haksatna phukha na hia? Lockdown sung bei, miten bei haksa haksa ciang kua di bei, Pasian a hoih pen mang gel maw, thupha mah ngah in, lockdown sung bang le, bangci dah, i sep ngei lote sem kha, tua ciangah i nek ngei lote hong na kha maw. Lockdown sung bang le kei bang cidam peuhmah, thau zong thau, mel zong hoih peuhmah. Ka lockdown man a, man le ka lockdown hi mai, ka lockdown kei le kikhai lua hi ci. Tua zong Topa thupha maw. Mite a di hoih lo ciang kua di bei hoih mahmah. Kei bang ka puansin bang Topa thupha, neu ngei ken ta ka ci ci pen tung neu, neu do maw. Tua zong Topa thupha hi e. Tua ciang le sep, mite a di haksa ngei a bei kua di Pasian a haksa om lo om mah ta se le. Pasian kua di hoih viang gel sang maw. Lockdown sungah muh ngeina lo thupha te zong musak. I nek ngei lo, i zak ngei lo thupha teng khempeuh maw lockdown sungah. Biakinn ah i pulaklak teng teng mah, tua teng mah na sak e. Topa tawh lungdam hang e. Nuam hang e, tua le lockdown sunga hampha na kisakna khat le Topa hoihna mate na muhna khat le nih nong gen thei dia? Lockdown sungah bei hampha ka sak bangmah i neih loh la sa um mawh lo maw. Kei bang Malaysia ka tung zawh kum mawh bel lo. Sem kum tha nong ka hawl le nong off day pen a tam pen ka hawl le ni li. In lockdown tha tun kha thum kha 18 khong a lockdown pen tun kha si kha bang tung ta tua sungah le na ka sep taktak hi le pen thakhat dong pha nai lo di. Ni 15 dong pha nai lo din maw, tua dong Topa thupha hi. Na sem vet lo, bangci a Pasian maw, nek le daw tatsan ngilong piak maw. Tua bei na ma khat lungdam ko in. Nisim bang, nidang bei na sem kei le ei ngaihsutna khat ah le bei. Kal khat kal nih bang na sem kei Malaysia pen, inn lamdan le pen akpi na phiat ton kine ciang a, kingawl kha vak ciang tung bei. Pasian hoihna a mu taktak hi, bangmah na sep kei zong maw. Kingawl lo, Pasian sit veve, vak veve maw, tua. Tung Pasian hoihna khat mu, mu nge. Nang na min bang? Hau Mang te ve. Hau Mang te ve. Nang na min bang? Hau Mang. Hau Mang maw? Wa, nang mawtaw na deih na? Sang na kah nai dia le? Sang na kah dia? Sang kah ta di. Wa, kum bangzah nang pha ta Hau Mang? Kum nih te ve. One, two? Two te ve. Two. Two. Okay. Nang na min bang? Na Zun te ve. Na Zun maw? Mel hoih pen mate. Nang na min bang hia na nau? Wai Kim. Wai Kim. Wai Kim maw? Nang sang na kah nai na? Kah ta. Sang kah ta. Oh, tan bang zah tun? Tan lang. Tan lang. Tan lang maw? Koi tengah sang kah? Na sang min uh bang hia? Sang Ci Ci maw? A sang min pen? Dignity ei na? Sang kah nuam na sa na? No tun sang khak maw? Kah kik ta. Kah kik ta ci ve. Ma. Sang khak le sang kah koi nuam sa zaw? Sang kah ci pah ve. Sang kah nuam maw? Sang khak le nuam. Inntek. Inntek pinu. Dong ni ei, ya. Lockdown sung in ah, i kimu loh zong sawt in ah lockdown sung khong a nau khong na nei in ah. Lockdown kipat le nau nei thu kihawh man nai lo lai. In ah, Hau nu maw? Lockdown sungah na nopsakna le haksa na sakna hi zong mate, buaina tampi tak lungkhamna za mu mah ta se le tua sung pana Topa hoihna na muhna le maw? Nang i na teci pan nopna tawmkhat gen aw le. Lockdown sungah bel Ama gen leng mi tampi takte mate lungkham sinkham a maw, zato innpi sungah i zong natna satna thuak a, mite lungkham sinkham a op laitak a ei Zomite maw, ko innkuan phadeuh bang sum kinei vet lo hi mah ta se leh Pasian in ah huhna hong kipia in ah NGO te pan huhna antangte kingah in, tua pen sep loh hang nek ding om om in ah Pasian in hun sia kikawm ah, kikawm kal ah hi mah ta se leh nek ding dawn ding siksik Pasian tungah lungdam ing ei. Tua ka genpi pen ding hi ei, thu zong ka ngetsak det hi ing pekhete. Tua leh, lockdown sungah, hampha na kisakna bang om a? Lockdown sungah hampha ka kisak bel ka innkuan kim bua maw. Nidang a hi leh, i, na, ka lawmpa cih dan leh, ni khat khong bek ki-op in tua pen amah biakinn ah kipia lai ciang, ni bup bang biakinn ah bei e maw. A hiang bel Pasian nasepna hi in ah, innkuan ah zong kikholhkhop om lo in ah, Tu lockdown sung pen ka innkuan bua ni tampi tak maw, cidam taka Pasian kalsuansak in ah, thunget khawng ei zongin ka lawmpa mahmah zong khangto Pasian hoihna mu, ka innkuan bua Pasian hoihna mu mahmah ung ei, tua tha ngah mahmah ing ei, nuamsa mahmah ing ei. Na sep loh hang Pasian sisak lo nek ding dawn ding silh ding ten ding maw, a kihun zo yang sik toto Pasian tungah lungdam ing. Tua leh lockdown sungah no koi dan a biakpiakna mate Pasian tawh hun la khawm? Ko lockdown sung pen nitak hi leh ka innkuan bua maw khan sungah nidang hi leh bel ka ute tawh hi in ah ka hih khawm ngeingai uh hi, nung kum sung bang tu kum ciangah bel ko innkuan bek ka khan sung bua tuam hi, amau zong tuam hi cih dan hi. Khat veivei ciang zaw sem kihel zel maw, tua dan. Naupang tun nau li bang nei ci leng, koi dan a naute, tate, makaihna hilh na hia leh? Koi dan a makaih hiam cih leh, makaih siam zong siam kha nge maw. A hiang ka makaih dan bel zingsang ciang, zingsang a thawh uh ciang kisilsak, niangtui dawnsak, tua khit ciang huai kim pen online pana siamahten lai a hilhte a masa bawlsak masa pen maw. Tua hihsakin tua a man ciang zing an pia, sun nai 2 a sat ciang a unau teng vua beka lumsakin nai 5 khawng ciang tho. Cih dan hi, kei nisima ka gamtat dan tua dan teng hi. Tua leh, lockdown sung, mate, lockdown ma le tua lockdown sung bang kilamdang nei ua? Lockdown ma le lockdown sung cih pen Pasian hoihna mu, a hiang lungleng mahmah maw, kikhawm nuam mahmah ung ei. Biakinn zong kingai lua, siate khawng, pawlpi mite khawng zong kingai mahmah, a hiang pawlpi mite mimal kim i omna ciat a Pasian cidamna, ludamna hong pia in Topa tung lungdam hang ei. Amen. Biakpiakna na lunggulhna le na ngaklahna mate. Khat nong gen thei dia. Ka ngaklah mahmah bel i lockdown zawh ciang hi leh, bale ei le ei Pasian tawh i kizop pen hamsa veve maw. Pasian tawh ei le ei kiholim, ei le ei kihopih ding cih pen hamsa veve na, pawlpi mite tawh, worship te tawh, zingsang sima i biakpiakna pen, tua pen ngai mahmah ing, phawk mahmah ing. Tua hi leh, bale Pasian hoihna kimu ciang kithak suak zaw deuh. Tun inn ah hi leh pen ei thugen siam lah, kihanthawn siam lah om lo. Ko bangci taktak leng la siam lah om lo, la sasa thei lah om lo inn ah maw. Nipi ni sima worship sunga i Pasian maipha i zon khawm det khawng, cih khawng ngaklah lua ing, siate Pasian kammal genna khawng. Tua ciang ahi online pana i Pasian thu a kigente ci leng lah ka lai un zo melmel lo lai, hoih lo lai. Naupang teng tawh bongeng si sun a lah thu zong, la zong kingai thei lo maw. Kingai thei lo in biakinn pen kingaklah lua ngai mahmah ta. Cih tua hi lo dia. In lockdown sungah le ko innkuan vei. Zing nitak le maw, thugen maw, Pasian thugen, Lai Siangtho sim, thungen, tua cianga zingsang tung tho le le zingsang pen tho, thungen kei, a thu masa, tua cianga naupangte kisilsak maw, naupangte kisilsak, tua cianga sangkah ding, sangkah dingte sangkah sak, tua cianga haumangte hi a neute khat i san kitho, an pi khat man ciang khat maw, an pia, tua cianga naupangte lai hit. Tua cianga Uai Kim pen amah kal khat a ni nih sangkah, ni nih pen online pen in, a ni khatna pen sangkah, a ni nihna pen a online a lai hit, lai hit, en etpih, en dong, en gen maw, lai hit. Tua cianga hi a neu pen nuamsam nung lo ciang pen amah pen an pia maw, amah tua cianga omsak, tua cianga a nihna dong kem maw, an pia. Tua cianga hi a neu pen dong maw, tua ci dan in ciang nitak cianga, nitak tung leu cianga tua na pongman mah pai maw, nitak hun bawl, sun ka man, sun ta khat vei ciang naupangte khat khat tawh ciang kiman lai. Hun khat vei ciang bawl, khat vei ciang bawl lo maw, yang vei nitak zan lup di kuan le zingsang thu, Pasian thu maw bawl, thu ngen, zingsang thu ngen, nitak thu ngen, Lai Siangtho sim maw. Hi lockdown sam a pawlpi sungah vei i man hun ciang maw, biakinn pan a mi huhna hong pia, NGO pen zong maw, koikoi pen zong huhna om leh tua biakinn ah pai in, tua taka i pawlpite a ding zong, mi a ding zong maw, hi i theihpih, i veng a pa zong, i tanaupihte a ding tua lockdown sungah tua teng huh thei. Tua cianga i veng pen zong ei, kei hih thei zah maw, kei hih thei zah, kei man cianga kei hih thei zah, kei hih thei pen tua huh, tuate zong, tuate huh kha zong lungdam sa in, kipaksa in, lockdown sungah ka nasep lian maw. Kha le, hiah David te, Cin Lek te, Gel Kim te innkuan mate, tu mahmah a nasepna pan hong tung lian hi. Tawl mahmah ding, santi te hi laitakin ah, tuapi mah in ah, amau hun hong pia nakpi takin lungdam hang in ah, pawlpi mite tawh kimuh loh maw. Kha tampi tak sawt ahih manin ah, pawlpi siasia mah makaite le pawlpi mite in zong mu nuam deih cia maw. Hih teng pan a hong ki-record hi. Kei pen ka minpi pen Thang Suan Piang hi in ah, hiah ka tanu maw, Cing Sen Gel Kim, amah bel Cin Lek, Cing Lek Cin, ka zi hi, ka zi le ka tanu. Nang bang sem na David? Tu laitak hi bang sai ci dia hi, khau maw, zip khong, zip lam maw. Teng pan hi puanpuina phim lam. Tua, puan angkit lam maw, tua dan, tua teng, tuate sem, tua laitak maw. Ka nih ua, ka nupa ua tua sem. Tua le, Malaysia na tun zo kum bangzah kha ta? Kei bang Malaysia ka tun zo kum 8 sung, kum 8 val tan le, 11 kum ci dang ha. Tua le, no Cin Lek tawh na kiten zo kum bangzah? 18. Kum 2 le lang kum 3 kim mah le. Kum 3 sung bang lut ta hi mai. Koi na na kimu a kingai nai bua le. Gen di bua. Na kingai zia khong gen sin bua le. Pasian deihsakna mah hi in teh biakinn sung pan kimu maw. Pualam pan hi lo in ah biakinn sung pan mah i ciang lungdam ung ei. Na bang cih leh, na zi ding a mate. Na koi na muhna pan maw, a aw na zakna pan maw, koi na nang kitenpih ding a let khan na ya leh. Kei ngaihsutna bel, kei muhna dan a maw, kei hoih ka sakna dan a, ZCA ah khatvei kikhawm in ah i biakinn ah maw. Tua pan ah amah a mai a lam in ah bang ci dia hi, a lam cih ciang a maw, amah pen koi ci dia hi, ka nute uh zong maw, tua dan i cia hi pen, Pasian thu lam ah uk in cia i ci, Pasian thu tawh maw. Kei pen siang ngen leng Pasian lam hat lo kei ciang hin maw. Bang ci dia, ang makaih zen cia i Pasian thu lam ah ci. Tua tawh, tua zong hin teng mat a mel zong hoih sai maw. Tua dan teng tawh hi. Ken zong hoih sa mai nge. Hoih mai. Hampha sa mahmah nge, hi bang a zi hoih. Pasian a it a zahtak mahmah ngah kha, tanu mel hoih mahmah zong nei lai mate. Tua le tua lockdown ma le lockdown sung no i, bang ci a, na muh zia bang kilamdang sa nei a? Ei nasem i cia maw. Nasepna khong bang senpi kei le maw. Ei lampang a dia maw. Haksa mahmah maw. Teng pan hi bang ci gen ning hiam, muhna dan a ci lang. Nuam lo ci mai ne. Ei lockdown sung maw. Ei hang Pasian in hong kem in hong cing in maw. Tu ciang dong gualzawhpih ci bel. Dam mahmah ci mai. Lockdown sungah na lungkhamna, haksatna na tuak kha hia? Lockdown sung. Hi COVID-19 na zak uh a kipan na maw, na zak uh na kipan bang lunghimawhna nei na hia? Lunghimawhna bel om veve na, ei hang Pasian hehpihna tawh maw, tu ciang dong, bang ci dia, patau lo lo maw, linglong lo lo ina, ei hang Pasian in ko a dia hoih pen giaksak in ci cih tawh. Hi kei bang lockdown kipat ma hi leh, ka ci na vate maw, tua tawh ka sai pana khawl ina, tua tawh ni thum kal khat khawng ka khawl khit ciangah lockdown kipan e maw, tua teng tawh hin, ei hang khasum pen a lang bang sang thei lai maw, tua teng tawh kinam taktak tawh hi, bang ci dia huhna khawng tawh maw, eng pan i biakinn khawng pana ang kipia, veng khawng pana ang kipia te tawh maw, tua te tawh hi na, bang ci dia, ko a dia Pasian hoihna maw, lungkham lotna om lo ci mai ni maw, tua lungdam ngei. Cin Lek, na dam hia? Dam sap ngei sia. Dina, na lawmpa David in hong gen tu nang e le David pen bangci sa ni a le na kimuh cil? Kimuh cil bel. Na ngaih dan. Kimuh cil bel ci mai kei zong amah bel a nute tawh khat beng kikhawm maw. Ang kikhop lai zong ci mai nin kei ngaihsutna la i lawmpa ni kisa kha lo e a tunga bel maw. A hiang aman bel i bang a le biakinn pan mu. Ina tua tak pan ken pen a biakinn khat vei mu maw. Khat vei mu na hiang a tua dan a tel lo e. Tel lo hiang Facebook pan ci ni online pan mah aman zong lai khawng khak thei e. Tua tak pan a tung ciang a thei. Sawtsawt tak ciang a i bang a le a dangdang ci ni maw pasal dangdang om napin Pasian in mede amah tawh kiteng di a Pasian gawm hi va ka cihna khat e. Ka lungsim aman hopih cianga ka lungsim lawng sese. Hih pen kitenpih leng Pasian kia dia hoih pen piak dih thei. A dangdangte tawh ka teh ciang cin mai maw, numei cianga a dang tawh kiteh veve maw. In hih in ngit in cei, hih in ngai in cei, hih in hehpih pen in cei ci ka lungsim ang lut pai. Tua tawh tua dana om toto ina. Ci mai ni hih banga maw, kiteng thei. Lungdam ung maw, Pasian in ko kei a dia hoih pen maw, pasal ung pia cih dih hi. Tua le, nidanga no na sem khawm kha lo ci leng mate. Sem khawm kha lo. Tua na sem khawm ci leng, a nopna bang kilamdang sa nei a le? Ni, tuna bel, nidanga bel na sem khawm kha lo ina, cia kigamna maw. Kingaihna tuna nai sa zaw. Sep khop te maw, nupa nai sep khop ciang i ki-itna maw. I ciang kitheih, i kitheih siam, i dan zong kitel zaw semsem e. Nidang hi le pen amah a dang a na sem, ei inn ngak ci ni. Nitak khawng bek kimu ina, i dan pen nupa hiang kitheih lo hun om e. Tuna bel nupa na sem khawm taktak ta ciang i zan khempeuh, i zia khempeuh kitel gai e maw. Ciang i itna zong kinei nei sa zong kei bang ka itna khang zaw maw. I bang nupa na sep khop ciang i a nopna e. I bang ciang ei bang nupa na i sep khop ciang bang ci dia. Ei uak hi le pen sem leng pen kitawl mahmah, kigim mahmah maw. I pasalte tawh sem khawm leng pen i hih zawh loh te mah hong huh ngiat e maw. Tua teng pan aw ka palawm pan hong it dan tawh tel maw, ken zong ka itna zong khang semsem e. Hampha mahmah. Ina, tua le, tua lockdown sunga na lunghimawhna om hia? Hi COVID-19 hanga. Kei bel ka lunghimawhna bel ko innkuan sunga hi le pen Pasian in maw cidamna hong pia, tua zong ka lungnuam lele maw. Kei hi lunghimawh bel hi, a dangdangte ci ni maw. I USA lam ahi zong a gam tuamtuamte a natna hi a nasiatnate khawng ka lungnuam lo e maw. Tuate a di thu ngetsak ing. Tuate a di ka lungnuam kei pen maw. Hi Malaysia hi le zong bel i Pasian in hong kep lam tel ing maw. Pasian kem mahmah cih pen tel ing. A hiang hi mun dangdangte hi Aussie khawng ahi zong, Singapore khawng ahi zong hi ei a tu kikhai mahmah maw. Ei pen hi Malaysia pen om hanga ang kiamkiam e. Tua bel ka lungnuam lel in tua dan lunghimawh luat om kei maw, Malaysia leitang lian a ci mai nin. In a gam tuamtuam a te maw ka lunghimawh den in. Nitak thu ka nget sim ci ni, i hel den maw, nget, amau a di ngetsak den ngei. Biakpiakna bang dan a nang na lunggulh na ngak lai zia nong gen thei dia? Kei bang biakpiakna bel worship lunggulh ngiat ing, worship pen bang lunggulh hiam ci leh worship pen bang ci dia, tha ngah mahmah e ken worship maw. Worship hi banga i thunget khian kuan sanga pen kei worship sung khawngah suakta. In tua ciang in a bel zong thunget leng bel kisuakta mah maw. A hiang i biakinn kankan a suakta kom kei maw. Biakinn ah worship a hiah i banga ci mai nin worship makaite la hong sa dih maw. Tua ciang i tha ngah loh khat, i lunglut loh khat ci mai nin i ei bang khat vei i tha nem thei maw, i tha, i tung ciang i tha zong dah thei. Tua hun ciang a la khawng khat hong sa leh a la amau i lasak tawh i tha khawng kila thei he maw. Worship mah nuamsa ngiat ding e, worship sungah maw. Pasian in i lockdown kihong mengmeng in ah worship khawng kikhopna khawng kihong kik leh lunggulh mahmah ung ei ko innkuan in. Tua le, tua lockdown sungah biakpiakna biakinn ah kinei thei lo ci leng, no Koi dan a biakpiakna hun la thei? Kei bek in ah nitak khawng bek thu ngen maw, tua bek hi mai. Sun khawng lah na kisem maw, nitak tun ciang i lup thunget bek hi mai e maw. Hih zawh zong nei keng, ci mai nin, i lup thunget bel i pongma na ngen ngiat maw, Pasian in i bang a lup thunget cih zong i kithadah hun zong om e maw, mi ngei ciang a, mi ngei lai ciang a, i tha khawng a thadah hun zong om e maw, a hiang Pasian in hong gualzawhpih ngiat maw, nitak ka lup tui sim in ah, kei ka lawm a ut kei zong kei uang maw, thu ngen tangtang. Kei bang ci mai nin Pasian ngompih zia maw. Hih lockdown sungah hih natna sung maw, hih COVID-19 hanga natna pen mite na puk kei mah maw, Pasian hong kepna bel ka lungdam cih takin lungdam ing maw. Hih bang ngaihsun leng ka tanu zong a cidam maw. Ka innkuan vua ka ci uh dam mahmah maw, Topa tawh lungdam ko ngiat ing. Tua zong maw, ka hamphatna khat uh hi maw. Mite na in sa in hih i kim i ka pa mah kigen kei maw, lungkham sinkham a om. Iang Pasian in ko innkuan mah de, hih banga cidamna, ludamna hong pia, lungkhamna, sinkhamna om mah ta se leh, tu teng khempeuh pan hunkhian Pasian ngompih ngiat maw. Lungdam ko ngiat ing ei Pasian tungah maw. Biakpiak kik ding le kikhop kik ding a lunggulh zia gen dia. Biakpiak kik ding pen maw, lunggulh mahmah kei bang. Hih COVID-19 op masak a maw, ci ziau ni a paw cil lama ci leng. Leitung hun bang a bei di phial a ngaihsun. Aw, Pasian in a gensate a tang tungtung hi tai ve maw, ci-in ah. Hih Pasian kei mahmah zong Pasian thu sungah hat lua kisa nai lo maw. Tua banah la ka sanggam ka unaute uh zong a piangthak nai lo tam mahmah e maw. Topa a koici di hun bei leh ko a koici di vantung gam a tung melmel di zong a kician zong tam nai lo ci kai ka lungneu kei e maw. Nung kei Topa nangman khuahun teng hoihsak kik lai-in khatvei hehpihna hong pia lai-in ci-a thu ngen ing ei. Tua ciang hih khuahun hoih mengmeng nading ka ut pen i tate mahmah zong maw, tun Haumang bang Nipi ni cianga siate khawng i thugenna khawng ngaisak leng biakinn pai nuam ci kei amau zong cim lua mahmah ta, biakinn ut ngaungau naupangte zong lungleng mahmah ta. Ciang inn ah ci leng sa, bangbang hi zong kei bang ta hau lua in nen lua i cianga a neng a sia bangmah kihilh zo lo i ciam maw. Sunday school ah siamahte Lai Siangtho hilh ding khawng zong ngaklah mahmah ung ei. Ciang Pasian maipha pen i kikhop nangawn zong kihat zo lo lai cianga maw, ei uak in tha i lak taktak pen baih lo in. Kei bang thu ka nget zawh loh ciang Pasian thugente i a tuamtuam teng ngai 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 in tua tung tua tha la cih dan hi in. Kei uak taktak a kipan tawm a thangah luatna diam lo, Pasian thu khawng ngai leng mah Pasian maipha kizong zo pan e maw. Ei uak in gum nget geugau zong baih lo e maw. Tua pen Pasian thu khawng ngai di, la khawng ngai phot ding tua hi le pen amah le amah kisitat cih dan in maw. Biakinn kikhop di pen ngaklah lua hi mai. Ka taneu pen zong a suah kha thum kha a den i nih a suak kei ve. Tun kha li le langcing tai ve. Ka ci ve, Sia Lian Bawi nau ap ciang a tawi zo nawn. Hello. Ka nau gol mahmah ta kha nga bang cing di ta na. Pasian in khuahunte tu kum sungah Topa kiang ka nget ngiat Topa khat vei hun hong pia lai in ci ta hi. Sia teng na tan si kul dei ve. A vom tawh a kang tawh om ve. Tua dan hi, lungleng peuhmah e, siate khawng i zong pawlpi mite khawng kingai ngaungau e. Ciang nidang a i kikhop lai-a, hei i kicih ziauziau bang lo in tun Facebook khawng a mel mu leng i lungleng ngaungau e. Oh, hite khawng tawh kimuh lo sawt tak e, cih dan e, kikhansam mahmah e maw. Sia pawlpi mite tawh i kimuh loh kha thum bang pha khin ta ci leh. Biakpiakna kikhopna khat nei kik thei ding leh na kimuh cil ding teh bang gen ding khawng. Ui, ngai luai ci ding lo nia. Ui, kong ngai dan, kong phawk dan ci ding lo nia. Kikawi kei in om lo nia, kiku ziahziah lo nia, numei teng bang. Ui, ci kai. I ci bang ling kai lo nia. Cih dan e. Topa kikhop kik theih mengmeng nading, tua ciang khuahunte tun ei kiang Malaysia bek hi lo in mun khempeuh ah tua bang ei cia maw. Kei bang ka dip kua mahmah in a US te khawng ahi zong a, mi tampi takte hih ZCA pawlpi mite ahi zongin Zomite Malaysia, Zomite i hamphatna khat gen ta dih bang. Ko thei nawn lo. Bang khat, hun sia tampi tak om maw, mi tampi takte si a dah a kap a op laitak a mate. Malaysia Zomite ZCA te pawlpi mimal kim Pasian in ah i opopna cidamna hong pia bek tham lo nek di dawn di. Nidang a i lei zawh loh antangte, ip nih ip thum zong i koih zawh loh antangte sathaute a kipan Pasian hong sik ngiat. Tua pen hun sia hi mah ta se le Pasian ei a ding thupha, hun pha, thupha i san kha hong suaksak veve maw. Hun sia kawmkal ah Pasian thupha tawh hong dawn tuah veve ahih man Topa tung lungdam ngiat ing ei. Ciang piakhia mimal kim a vaihawm mimal kim Topan a zah zakhat dongin thuksak hen aw, lungdam lua. Amen. Tuni ah Pa Mungte David te innkuan tawh kimu kha maw. Hi na nakpi takin lungdam hang e. Amau innkuan sungah Topa hoihna kimu maw. A diak a Malaysia sungah hi zongin ah ei Zomite lakah maw, natna satna tawmcik khat om kha le bang bel, zato pai leng zong hong kilipkhap nuam pian mate. Tua kawmkal lak pan Topan hong na sak lo. Hi na pawlpi mite bang damna hong pia, a neu pen pan lian pen dong zato a tung liang kuamah kiom lo maw, Topa hehpihna hi. Topa, teci panna, lungdam kohnate, hun khat te na khawm ding thei na Topa, na tate na sia na ka ompihna na sia ci, khat le khat Jesu min pa. Zong in hong sia tuak zong, zatan thei khiat uh, lungnopna, lungdamnate.